Halo guys, jadi aku melihat salah satu joranku ada yang dimakan ikan guys. Coba kalian lihat guys. Dan benar saja guys, ternyata ikannya ini kayaknya besar sekali guys. Aku coba angkat dulu guys. Wah, bisa putus ini guys kalau nggak bisa nariknya. Iya. Wih. Ternyata besar sekali guys. Ini kayaknya penunggu rawa sini guys. Senang sekali aku guys. Bro. Wih.